sebenarnya SciSpace ni. So macam saya cakap, saya ajar yang penggunaan software ataupun apa-apa tools untuk kamu bertujuannya untuk memudahkan proses penulisan, pencarian ataupun managing your literature, research dan sebagainya lah. Because as you know, all those process previously done manually lah. Tapi ya masa zaman kami manually dan ada sini kamu tu sempat lagi orang macam ada sikit lah juga kan pakai Quillbot dan juga Grammarly, tapi itu secara ni. But then kamu punya zaman ni makin advanced with AI kan, so everything complemented by artificial intelligence, and one of the AI punya tools yang paling membantu lah ya untuk research students adalah inilah SciSpace, ataupun dia punya URL link dia adalah typespad.io. This is a free software. You can sign up. Please sign up. You can use it without even sign up, but then you won't be able to save all your works lah. Contoh saya works yang save by me, ya, kalau kau buat kerja tu kan kau akan save lah, sebab kalau kau baca dalam buku pun ataupun dalam silibus, kita ada juga yang software ataupun application yang software itu sebenarnya perlu diinstal ya ke dalam komputer untuk tujuan managing the literature yang kita panggil sebagai Mendeley dan juga EndNote, kalau kamu pernah dengar lah. Tapi aku tak pernah dengar silibus tu dia sebut Mendeley dengan EndNote. Alright, so Mendeley, kalau kamu apa benda kamu baca dalam silibus kan, apa benda lah Mendeley ni, apa benda lah. So saya tidak akan ajar tu Mendeley or mana tu saya tunjuk. Benda tu dia sangat-sangat leceh. Sudahlah, ini pun leceh. Tapi nanti kamu boleh tengok sendiri, nanti saya pinkan dekat grup kamu, siapa mau tengok lah. Tapi untuk menggantikan, so tidak perlu persoalkan lah. Maksudnya dalam tu silibus kenapa ada tu Mendeley and not, but then saya tidak pernah sentuh, because inilah alternatif ataupun dia punya pengganti lah kepada Mendeley dan juga SciSpace, Mendeley dan juga and also yeah. Alright, so seperti mana yang saya cakap juga, siapa ada komputer, laptop, siapa ada tab yang boleh compatible, saya sangat-sangat menggalakkan ataupun saya mewajibkanlah kamu just klik dekat this one, I mean the extension ini. Apa guna extension ni? Kalau kamu tengok saya punya komputer sekarang ni, ada ini semuanya AI ni. Terpuji AI yang mana kan. Alright, tapi banyak memudahkanlah. So salah satunya adalah mana sudah tu dia. Terlalu banyak kan sampai tidak keluar. Tapi bila sudah kamu install to extension, by right dia akan keluar seperti bengeng ni lah. Means bila kau buat research di mana-mana, di Words dekat mana-mana lah, dekat komputer kau ni, dia akan keluar lah yang kita panggil sebagai Copilot Copilot Read with AI ni. So guna Copilot Read with AI ni maksudnya kamu tidak perlu susah payah untuk membaca research orang yang sepatutnya kita kena baca. Kalau mau buat research kita kena perlu baca, kita kena perlu faham, dan kami dulu kena extract out secara manual lah satu-satu. Saya masih ingat saya cerita Prof Imbarin wajibkan kami untuk print out research paper yang banyak gila tu sebanyak 50, dan hasilnya kami terpaksa bawa pergi kelas. Setiap kali kelas tu 2 file office hitam tu, pejabat punya file tu penuh dua-dua. Setiap kali kelas pergi, and then dalam dia tu of course lah paper artikel research orang yang kami sudah collect secara manual juga. Dan bila kita collect ataupun proses untuk mendapatkan research paper yang berkaitan dengan kita punya bakal kajian, kita kena pastikan yang kita collect itu pun antara satu sama lain dia mesti ada kaitan. Alright, so apa yang kami buat dulu, kami akan buat matrix table ataupun matrix panggil sebagai matrix inilah table lah ya. Means dalam matrix table itu
bila kau baca habis satu paper, kau kena extract out dia punya tajuk, siapa penulis dia, tahun bila dia publish, and then paling utama adalah apa problem statement of that research. Maksudnya apa yang benda isu yang terpenting yang research itu mau selesaikan. And then diikuti dengan apa data yang dia gunakan, apa kaedah ataupun metodologi yang digunakan oleh research tersebut. Ya, kemudian apa dia punya market ataupun pasaran ataupun ekonomi seperti country, seperti stocks yang dia gunakan, berapa banyak stocks. Semua tu kami kena extract out. Termasuklah results, findings, dia punya potential implication, whatever semua. So what you can utilize on this size space, the same thing, the exact same thing yang kami buat tu, tetapi dia berlaku secara sangat mudah because all the reading punya proses itu kita serahkan kepada kau punya siapa namanya si Copilot ini. Alright, so macam mana cara dia tiada aturan yang tiada sequence yang kena pergi situ dulu terpulang dengan kamu. So saya tunjuk dulu yang ini Copilot Read with AI ni. By right, kalau kamu sudah install extension, ada juga keluar tu kepala robot, kepala macam ni ya. Alright, so tapi kalau belum lagi, inilah dia punya kejadian. Kalau kamu klik dengan Copilot tersebut, kamu boleh upload any research paper yang kamu download daripada Emerald, for example. Ini contoh ya, yang saya download daripada Emerald. Saya bagi kamu tu kan Emerald Insights. Di mana Emerald Insights tu kenapa saya ambil daripada sana, sebab saya pernah cakap rasanya dia punya penulisan cara regional, dia punya structure tu sangat-sangat jelas, sebab dia sangat-sangat clarify each and every information in the paper. Kalau kamu keluar lagi daripada tu Emerald, means kamu pergi Google ke apakah, ada banyak lagi jurnal di luar sana. Most of the journals tu dia, kalau kamu baca macam kamu tak pandai faham, sebab dia punya structure tu, dia punya target audience tu macam lebih ke arah di kalangan profesor, pakar, yang memang betul-betul pakar dalam bidang tersebut. So untuk kita ni undergraduate, of course kita mau baca walaupun dia research yang memang legit dan juga publish online, but then at least the level of writing tu boleh kita fahami ya. Maksudnya kita cakap level paper dia tu tidak berkualiti ya. Sebab Emerald tu memang antara jurnal-jurnal yang berprestige lah. Tapi ya, dia punya structure tu saya suka untuk ni. Suatu saya akan guna situ. So ini adalah contoh paper yang saya download daripada Emerald. Ini pilihan lah, means kamu boleh sahaja untuk tidak buat. Kamu boleh terus direct type in dekat sini nah. Okay, kamu boleh upload, sini pun boleh sebenarnya. Kamu upload to PDF, ataupun kalau kamu tidak jumpa lagi apa-apa paper, ataupun kamu tidak mau download atau belum download, alright, kamu boleh type terus di sini apa-apa tajuk yang kamu sudah ada tajuk yang saya sudah refine kan. So what you can do is you can simply, adakah kamu type dekat grup kamu tu lah? Okay, saya try satu grup lah. Mana saya itu, adakah? Itu masih tajuk yang belum refine hari itu tajuk belum refine tu nanti size space pun penting tu dengan kamu punya tajuk. Kalau tiada sini boleh bagi saya satu tajuk, dua tajuk ke apakah? Impact of belum ni. The impact of corruption economic ni macam boleh ni. Inilah. Saya try yang ini. Satu tajuk. Kamu pun boleh try lah, tapi ada satu komputer je kan kamu. Itulah kamu. Okay. Ini aku dah suka ni, Webex. Ya kau. Mana satu? Ya Allah. Apa? Alright, ini saya tidak, maksudnya saya tidak, belum lagi saya pergi Emerald ke apa, atau belum saya tidak download apa-apa PDF, so saya just type in atau copy paste lah secara lebih tepat. Apa yang jadi bila kau type in untuk search in this apa kita panggil ni, kamu search dekat dia punya placeholder ni, alright, just click enter. So ini adalah dalam repository size space lah, which is nampak tu ada, ini memang dia akan keluar lah. Anytime you search for any paper apa, inilah kawan kita si Copilot ni sangat-sangat membantu ya. So apa yang jadi, dia akan keluar apa? Okay,
Saya terangkan apa yang ada yang kamu nampak sini ya. Okey, iaitu yang pertama kamu perhatikan di atasnya ada insight from top 5 papers kan. Ini adalah AI yang buat. I mean kalau kamu masuk contohnya lah, ini adalah contoh bila mana kamu baca 5 research paper yang berkaitan yang mana kamu akan synthesize inilah jadilah dia literature review. Ini baru satu paragraf so kalau kamu baca ini adalah datangnya daripada satu paper. Ini paper daripada ini. Lepas tu dia yang second sentence dari paper yang ini. And then bila kamu baca walaupun dia ada 5 paper yang berbeza, dia sinkron, dia jalan cerita dan juga dia memang enggaklah bila kau baca macam ni dia ada kaitan pada dia cerita ni. Memang itulah dia ada ni. And then itu dia bagilah sekadar macam untuk tajuk yang kamu type tadi tu. Ini dia bagi sedikit gambaran, sedikit je baru. Ya, sedikit gambaran. So dan jangan lupa bila kamu buat kerja apa semua ni, ni ada button save dekat sini. Okay, maksudnya kau akan save search yang kau ini untuk tajuk ini. So means kalau kamu ada beberapa tajuk, then you can open a new one. I mean yang saya save tadi tu. So any updates ataupun any progress of works that I continue for this one, dia akan sentiasa save pada save searches yang sama. So, kalau kita sini ada 3, saya klik dulu. Ini adalah yang saya pernah gunakan dan juga kalau kamu perasan dekat situ ada 35 papers, 36 co-pilot messages. Alright, maksudnya ini saya betul-betul buat lah paper ni kan, means saya apa guna co-pilot tu? Co-pilot tu yang tempat kita bertanya pasal that particular paper, dia yang akan bagi kita jawapan. So you don't have to read anymore lah. Alright, ni contoh yang contoh tajuk yang saya buat berkenaan dengan ICT Development Index punya kaitan kesan kepada corruption dekat ASEAN. Alright, so ini saya bagi teruslah di sini ya. Kalau kamu tengok ada 35 papers kan, di mana kamu ini semua papers ni sudah jaga, saya tidak perlu risau. Dia adalah paper atau research yang sudah kita katakan related papers. Okay, so you don't have to go to Google and search, baca betul-betul faham untuk pastikan paper tersebut memang berkaitan supaya boleh kamu buat sebagai kamu punya reference. But in this case, you already have that lah. And then yang macam saya sebut tadi pasal matrix table tadi kan, benda tu ada di sini. I mean, contoh ya, sebelah kanan ni, okay, kamu boleh scroll ke kanan lah ataupun saya scroll lah. Kalau kamu perasan sini ada satu insights kan. Insights ni means kira macam summary of that particular paper. But then kamu boleh terus tambah any items yang kamu perlukan maklumat, tapi saya cadangkan kau klik je semua. Tiada kau rugi ya. Means kau just klik. Ini TLDR saya sebut tadi itu, dia adalah bukannya distance long distance punya relationship dia. TLDR adalah too long, don't read. Maksud dia berapa panjang research kau, saya tidak baca. Jadi apa yang dia buat, biar kamu klik ya. Apa yang dia buat TLDR ni, dia akan summarize for you lah. Dia akan tolong kau summarize. Ya, apa rupa dia? Ni TLDR ya. So, panjang-panjang paper berapa muka surat, beratus words tu, inilah dia punya cerita sebenarnya. Alright, dan TLDR tu dia dalam lebih sentence ataupun susunan yang lebih terus direct kau faham terus. Okay, itu TLDR. So, selain daripada TLDR, of course kau susun. Janganlah kau klik tanpa susunan kan. Susunlah ikut structure dia. So, maksudnya jangan kau terus klik conclusion, tak tersusun pula karang. So, apa yang kau boleh buat adalah start daripada, adakah yang introduction ada ni nak summarize introduction. So, dia punya introduction sangat panjang kan. So, you want the AI tolong kau bagi summary. Nanti kita tengoklah of your introduction. Kalau boleh tadi summarize abstract pun kita mau juga, tapi tak payah tu ya. Ini lebih kurang dia tu. Apa itu abstract nanti saya terangkan nanti dalam kelas. Alright, so apa lagi setelah introduction, yang terdekat dengan introduction, kita ada literature survey lah atau literature review.
adakah problem statement dia bang? Dia nanti itu kita boleh tanya Copilot lah kalau tiada dalam ni, tapi dia penting untuk kau tahu. Literature survey saya klik dulu itu, and then seterusnya saya terus kepada dia punya limitation. Ini masih dalam chapter 1 ya, limitation. Alright, significance, objektif, kalau ada, ya itu boleh ditanya di Copilot kalau tiada di sini. And then setelah itu kita masuk ke chapter yang ketiga, iaitu methods, methodology, data, okay, dan seterusnya. Ada juga paper yang dia tidak dapat bagi ya info tu, tapi dapat itu kita boleh cari sendirilah. And then after methodology, of course, the results. Alright, after the result atau findings, kita mau tahu ini selalu berkawan lah ni. Apa contribution? Contribution biasanya dalam konteks teori, theoretical contribution. Kalau practical implication dalam konteks industry practice, right? Itu pun nanti saya cover juga dalam kelas masa lesson lah. So ini kamu just klik-klik sahaja. So last but not least is the conclusion. So we have our apa nama matrix, okay, matrix table lah untuk paper. Beginilah rupa dia sebenarnya, means kami baca satu paper ni, kami extract semua maklumat yang berkaitan tu ke sini, ke kanan ni. Kami buat dalam Excel lah. So kamu kalau mau ada fill di Excel juga, means kamu mau guna secara offline sekarang nanti tu baca apa, kamu boleh klik ni CSV untuk download dia dalam Excel lah. I mean CSV tu kawan Excel lah tu. Okay, kamu boleh, of course kamu kena baca juga, bukannya sepenuhnya si AI ni yang dia tukang tolong kau untuk manage to information, data dan sebagainya. Tapi of course this research is human punya research. You have to navigate the research. You have to understand lah, of course. Alright. So itu interface dia, macam mana penggunaan. So sekarang saya tunjuk macam mana kita mau berkomunikasi dengan si Copilot ni. So ada dua cara utama. Kalau perasan di sini dia ada, maksudnya setiap Copilot ni dia akan melekat dekat sini lah, means dia memang khas untuk paper ini. Alright, and then kalau di sini pula dia lebih quite general, but then still you can also means refer, I mean kau tidak akan keliru lah, sebab dia akan ada satu simbol yang soalan kau tanya dia tu adalah berkaitan dengan two paper atau study. Okay, ini yang saya buat sebelum ni ya. Ini adalah perbualan saya dengan si Copilot ini berkaitan paper-paper yang saya maksudkan dekat sini. Dia akan keluar sini. Alright, so tanya saya, ini yang tiada dalam tu tadi yang senarai saya klik tu, salah satunya adalah problem statement dia tiada masukkan, but it is very important. Apa yang saya buat adalah saya tanyalah what is kita dari awal, apa yang saya tanya dulu ya. Okay. Alright, ini yang saya tanya ya. Ini my first question. Kalau kamu tidak tahu apa benda mau ditanya ni, kami pun research ni pun baru mau berjinak-jinak. Jangan risau. AI kan, nama pun AI. Segala-galanya ada. Means dia akan bagi kau ni kau tanya ini ya. Dia juga yang jawab, dia juga yang suruh kau tanya itu. Mas, di mana kau boleh dapat tu cadangan soalan? Ni nah. Pipe more ni, kau boleh klik kat situ. Kita panggil prompt ya, prompt ataupun instruction or yalah instructions lah, questions to the AI. Alright, so ini antara yang dia cadangkan kau untuk tanyakan dia. Alright, so were there any expected or surprising results? How do this paper enhance existing? Ini lebih kepada practical contribution. Can you identify? So contohlah, saya mau tanya pasal problem statement. Still dia tidak bagi tahu sini kan? I mean dia pun tidak cadangkan. But then saya kena tahu juga tu problem statement. So you can type in the prompt yourself. Okay, dekat sini ya, write your questions. Macam saya cakap, asalkan kamu tanya dia dalam bahasa Inggeris lah. Dan bahasa Inggeris kau tu jangan terlampau hancur lah juga. Kalau hancur, pastikan kamu punya Grammarly on. So kalau dia, sebab Grammarly bila kau on dan kau ada extension dia, so bila kau type, automatically Grammarly akan tolong kau kasih betul. So penting juga bila kita punya English tu quality, kita punya AI pun dia akan boleh berikan kita respon yang berkualiti. Sebab AI ni dia ramai orang salah faham. I mean, kita ingat bila kita pakai AI, kita akan dapat result ataupun jawapan
yang sama dengan orang lain. No. Kualiti setiap respons of AI tersebut, dia hanya bergantung kepada kualiti soalan yang kau bagi atau prompt yang kau bagi. Ada dia punya yang kita panggil sebagai prompt engineering. Saya pernah masuk course dia, saya belajar prompt engineering. Ada simbol apa bagai semua, tapi the very simple one yang kamu boleh pakai atau applicate adalah pastikan dia punya grammar tu cun lah. Itu kita boleh pakai je lah Grammarly, dia akan tolong. Kalau kau punya English tabur, dia bagi je jawapan, tapi jawapan pun dia terabur je lah. Okay. So jangan risau, kamu buat pakai ni, kamu tidak akan sama pun kamu punya, walaupun soalan kamu tu sebiji dengan soalan kawan kamu, tidak akan sama. Ya, okay. Kecuali kamu pakai tu betul-betul ada kembaran kalian lah. Sebab timing pemakaian AI pun dia ada ambil, ada consider juga. Dan AI, penggunaan AI yang paling terbaik, yang kualiti respon yang dia bagi tu saya selalu guna untuk buat something untuk dapatkan jawapan yang lebih berkualiti. Kamu akan boleh perasan beza kalau kamu jadi semacam saya yang 24 jam kerja. Okay, maksudnya saya pakai pada waktu selepas subuh ataupun tengah malam. Why? Because dia bergantung pada kesibukan trafik, terutamanya bila kau guna pakai pada masa sekarang contoh. Dan of course lah, sekarang ni kan tengah siang, ramailah kali orang guna kan. So kalau masa tu trafik atau penggunaan AI tersebut sangat ramai, so kau punya AI pandai pening juga lah. I mean dia boleh bagi jawapan, bukan kadang, memang dia punya quality jawapan dia tu kurang sikit. Okay. So kalau yang ada yang jenis yang burung hantu bagai semua tu, bolehlah utilize tengah malam atau awal subuh kamu tu untuk buat benda. Maksudnya buatlah jadual kau ya. Dia kalau kau pun ikut tak tidur, biar sepuluh je yang tak boleh tidur. Alright. Okay, so penting juga sebab nanti jangan kamu, kenapa saya pakai AI, dia pakai AI, so, kenapa dia punya jawapan yang AI bagi sama dia tu berkualiti. Kau punya macam budak-budak dia punya jawapan. Jangan kau tanya, itu dari kau lah tu. Alright. Okay, itu secara teknikal pun saya bagi tahu kamu supaya kamu dapat something all the technical with the research punya knowledge lah. Okay. Ini antara soalan-soalan, salah satu soalan dia, terus yang ini daripada contoh soalan yang dia bagi lah, so saya just klik semuanya dulu, and then after that saya dapati dia tiada bagi saya pasal problem, so saya tanyalah. Okay, saya bertanya dekat, ini masih lagi jawab soalan dia lagi masih ni. Okay. What are the variables used? Dia tidak mention tu. So saya tanya directly lah. What are the variables used untuk paper yang ini? Economic Growth in an Information Society. Perasan sini tajuk paper. Okay, maksudnya dia bergantung lah. I mean kalau kamu mau pastikan AI jawab, bagi jawapan berdasarkan paper yang kamu mau tanya tu, kamu just simply click follow up. Means untuk supaya dia regal, dia tidak berselerakan dalam komplain ini. So kamu sendiri boleh tahu itu soalan berujuk kepada paper yang mana. Macam ni saya tanya, what variables used in this paper? Ini paper lain lagi ni, ICT bla bla bla. Inilah yang saya ajar di kelas pasal faktor ataupun variables. Alright. So kalau untuk di luar, of course kamu punya level paling banyak saya cakap kita buat 3 sajalah. I mean kalau kamu buat effect of corruption on the economic growth, so means kamu ada kamu ada independent tu baru corruption kan, dan kamu perlukan 2 lagi yang kita panggil sebagai controlling variable. Sebab kita tidak boleh bias, means kita tidak boleh run data yang hanya ada satu independent, satu dependent. Of course lah dia akan bagi kata memang ada relationship sebab dia seorang ya kan. So apa yang kita buat adalah kita tambah yang kita sebut sebagai control variables. Alright, control variables tidak boleh datang daripada tiba-tiba. Maksudnya dia adalah faktor-faktor atau variables yang digunakan juga oleh paper-paper yang lain untuk melihat sama ada relationship ataupun tidak kepada dependent variable kita itu.
tapi dia tidak lebih kuat berbanding yang tujuan utama kita lah dalam which is the corruption tadi tu. So contohnya selain daripada corruption, saya ada dua lagi variables yang saya masukkan dalam model saya. Yang kedua adalah inflation rate dan yang ketiga saya ambil unemployment rate. So saya punya model tu saya mau tengok sama ada corruption, unemployment dan inflation. Bila kita run, adakah dapat berikan significance yang ataupun ada kaitan ataupun tidak terhadap economic growth atau GDP of the country, the country or the market. Okay, so in this case, bila saya tanya dia, banyak pula dia pakai ya. Variable yang dia guna adalah ICT, which is IT infrastructure, IT competence, investment. Ini semua ada dia punya measurement tersendiri. Kalau perasan situ dia ada juga population, consumer. Ini semua economic data lah ni. Education, national corruption. Ini tak tahu lah apa tujuan. Dia punya data utama adalah ICT. So ICT-nya pun ada 4 proxy kita panggil ya. ICT dalam konteks infrastructure, ICT dalam konteks kompetensi, ICT dalam konteks investment, ICT dalam konteks trade. Nampak ya, dia pecah lagi. Dia tidak general. Tapi saya cakap dalam buat research ni, kalau boleh kita be specific. Jangan mau selesaikan masalah yang melanda satu dunia. You don't have to settle or solve the whole world problems. Alright, so seboleh-bolehnya kita lebih kecil lagi kita punya niche ataupun fokus research kita itu. Okay, ini contoh yang setuju lah. Ini soalan-soalan ni kamu boleh tanya lah nanti ya. Tanya dia adakah itu ini. Dari kamu lah, apa yang kamu mau tahu. Yang ini paling penting soalan yang wajib kamu kena ada juga. What are the problem statement for that particular paper? Kau kena tanya juga dia. Sebab itu yang paling penting. Sebab kita mau tahu apa isu-isu yang penting yang dicuba untuk diselesaikan dan of course dia selesailah untuk paper tersebut. So kau tidak mau berulang persoalan tersebut ya. Bila mana kau buat kau mau selesaikan masalah yang sudah selesai, wasted. Macam tiada guna je kita buat tu kan. Alright, so ini dia bagilah, dia bagi kita. Itulah lebih kurangnya penggunaan Copilot ini. Ya, selain daripada di sini yang macam saya cakap tadi, okay. Di sini pun kita boleh terus direct kepada paper tersebut yang mana kita boleh klik on this ask a question. Sama je. Maksudnya dia kau klik sana, dia akan kosong lah kan awal-awal. So, of course, sebelum macam saya ni, saya start daripada sini means merujuk pada paper ni dan saya akan sambung dan saya akan sambung dekat sini lah, means dia akan dimulakan daripada area sini. Okay, tutup balik sama lah tu. Alright, yang lain-lain tu maksudnya kamu boleh juga untuk click on that particular paper. Contohnya yang ini adalah kamu boleh filter dia berdasarkan bila kamu type in tadi kan keywords ataupun contoh tajuk untuk kamu start kau punya pencarian research kan. Tapi kalau kau rasa macam tajuk pun kau tidak ni, kau just ada keywords like, tapi keywords saja terlalu general sangat lah. Contohnya kau try lah satu yang quite macam general tapi still boleh lah. Alright, so saya try sini. Contoh adalah banks profitability determinants. Maksud determinants tu lebih kurang seperti variable lah, means faktor-faktor yang determine dia. So kalau kamu tengok sini, bank profitability ni adalah dependent variable kita. Means kita mau tahu apa determinants ataupun faktor-faktor yang ada dalam research di luar sana. Kalau kita tidak tahu. I mean, kalau melainkan kau sudah banyak ilmu lah pasal finance and economic kan, means kau tahu lah memang ada, selalu saya baca research, jumpa itu ada. Tapi kalau kita yang jenis baru kan, so paling mudah ayat dia untuk kamu pakai untuk pencarian. Kamu punya possible atau potential variables yang kamu boleh masukkan sebagai kamu punya dalam model kamu tu. Ini ayat dia ya, determinants. Alright, benda-benda yang boleh bagi kesan atau efek kepada kita punya
dependent. So my dependent sekarang is bank's profitability, because yalah, bank's profitability ni penting ya, atau bank's liquidity pun boleh, leverage, things yang mengukur performance of the banks ataupun any company lah. Okay, so bank's profitability determinants. Okay, itu je lah. Kalau kamu mau lebih detail lagi in Malaysia atau whatever, suka hati. Tapi saya just bagi dia general like this, ya. Kadang dia bagi juga tu cadangan dekat search tu. So saya klik bank's profitability determinants itu. So ini means kita start from the scratch. Okay, we start from the scratch. Kalau kamu merasa dia akan bagi 10 paper atau 10 yalah research. Dan kalau kamu perasan dekat sini ada sort by, okay, kalau kamu biar saja dia relevance, means yang diberikan itu adalah yang paling dekat, okay, paling dekat dengan tajuk yang kamu mahu ataupun keywords yang kamu berikan. Alright, dan of course dia boleh jadi bila kamu biarkan relevance tu, kamu tengok juga dia boleh, maksudnya bila masa kamu kena tukar dia dan perlu tukar kah? Ada ketika kamu kena tukar. Maksudnya bila kamu just biarkan dia based on relevance, dia akan bagi kamu paper-paper yang memang relevance, but then bila kamu tengok dekat tahun dia, alright, rupanya yang paling relevance pun yang paling dekat dengan tajuk ni pun, paling latest punya paper research yang ada adalah pada tahun 2002, which is terlampau jauh dia di belakang. Apa yang jadi sepanjang tahun sampai 2023. So macam suspicious. So kalau benda tu berlaku, so apa yang perlu kamu buat, kamu klik new words first. Tapi dia risiko dia adalah bila kita klik new words first, alright, dia boleh jadi tajuk yang paper yang masuk pula tu macam jauh sangat. Dia ada kaitan sikit. Tapi dekat lah dengan tajuk yang kita mahu tu. Itu dia punya pro and cons lah. Perasaan news itu 2003 lagi news. Oh ni nak susunan dia AZ. Okay, sort lah. Tapi since yang tajuk yang saya beri ni sangat-sangat generic kan. So memang dia akan adalah yang terdekat. So saya just based on relevance lah. Sebab dia ada 2023 kan tadi. Alright, so saya cakap dengan kelas sebelah, kamu pastikan kamu wajib ada satu paper utama yang kamu baca tajuk dia tu atau kamu tengok dia punya konten. Paling dekat dengan apa yang kau faham untuk kamu buat, kamu punya research tersebut. Let's say lah, bila saya tengok, ini 2022 kan, determinants. Ini saya tak mau contoh lah, saya tidak mau, walaupun dia bank's determinants of profitability, tapi dia dekat Georgian. Tak mau lah, saya mau yang kalau boleh, Indonesia, Europe, kalau boleh ada Malaysia lagi bagus. Okay, ini UK, kalau boleh ambil yang negara-negara lah. Ni tahun, jauh sikit. So kalau kamu mau tambah lagi, maksudnya kamu rasa macam tak cukup, boleh show more papers lah, dia boleh tambah. Tapi untuk memudahkan kita punya mau habis, mau Jumaat lagi. So saya akan ambil terus yang di atas ni. Europe lah ya, kita ambil Europe pun tidak masalah juga walaupun dia bukan di kawasan Asia. Mana tahu di European tu ada isu kan sana, and then of course dia punya itu ilmu ni semua boleh baca lah, semua boleh, dan kita perlu juga mau tahu apa yang berlaku di tempat-tempat orang lain kan. Ya semestinya mesti mau ada di Malaysia juga kamu punya research tu. Alright, tapi mesti ada justification lah why. Contohnya ada grup lagi di sebelah tu, dia ambil saya pun first time dengar tu nama country, kumpulan kan saya ada sebutkan G10, kita ada G7, ASEAN, okay. So dorang ambil adalah dia punya nama Eco Country Groups. Saya first time dengar. Dalam list Eco Country Groups tu ada banyak negara, dan bila saya tanya kenapa Eco Country Groups ni kamu ambil, sebab berkaitan dengan tajuk yang dorang mau teroka adalah berkaitan dengan effect atau impact of war, peperangan, risiko peperangan, war risk terhadap ekonomi negara. So of course bila dia punya pemilihan market of countries, dia dah lah ambil
kalangan negara yang tiada perang pun, macam di kawasan Asia Tenggara ni adalah perang. So risiko pun sangat-sangat rendah. Macam tidak akan sampai kau punya research tersebut sebab kau punya tajuk tu war risk kan. So dorang fahamlah dorang kan. Maksudnya dorang cari kawasan atau negara-negara yang bukanlah semestinya tengah berperang, tetapi ada risiko juga sebab di area tersebut ada potensi tercetus konflik atau ketegangan lah kata orang ya. So itulah dia punya apa nama, bila kamu tengok research macam ni kan, untuk kamu significant untuk kamu reasons sesuaikan paper ni, tiba-tiba Tunisia apa semua kan, ada I mean keperluan untuk kita pakai paper tersebut. Bagi saya macam Tunisia macam tiada ni. Kalau dia adalah kumpulan beberapa negara tu okey sikit lah. Alright, so saya ambil lah yang ini ya, European ni. So yang ini saya jadikan sebagai main journal saya. So apa-apa nanti dia akan jadi main journal, yang mana kamu boleh bookmark dia. Alright, so dia akan save lah juga ya dalam kamu punya ni, supaya tidak hilang ke mana-mana. Kamu boleh klik atau kamu boleh create kamu punya collection, new collection. Ini saya punya collection ESG. Kalau kamu klik tu ada banyak lah paper yang sangat-sangat, yang saya sangat-sangat faham dan juga memang berkaitan. So kamu boleh juga klik new collection itu untuk kamu punya manage, kau manage kau punya paper tu. Macam ini kamu anggap sebagai file pejabat ya, yang kamu tidak perlu print out dan bawa ke mana-mana. Alright, so once I have bookmark and then you want to cite, cite itu penting juga sebab when you use, kenapa so? Di Tunisia ni, mengolok dengan Tunisia. Pandai-pandai dia bergerak di situ. Okay, ini dia ya. Saya bookmark and then saya cite. Cite tu kamu tahu soal kan, kita akan menggunakan APA sahaja ya. Jangan tiba-tiba kau pergi macam best Harvard ni tau, macam University Harvard Tiangan ya. Kita punya satu saja, EndNote ada sini. Tapi kita adalah based on APA punya formatting. Senang, tak perlu kamu mau buat sendiri. Kadang kamu buat report atau apa-apa assignment buat sendiri, hancur kamu punya APA. Kan tolak markah tu. Tapi kamu udah research sudah sekarang, so tiada alasan tu kamu tidak tahu macam mana mau generate atau dapatkan the real APA punya format ya. So, copy saja, masuklah. Kau mau masuk di mana? Kau mau masuk dalam terus kau punya Quillbot ataupun Words, ataupun ada juga tempat kau mau simpan ataupun generate kau punya repository sendiri ya dekat My Library ni. Itu kau explore sendirilah. Itu saya just simple library saja tu, means kau punya simpanan pribadi. Alright, so seterusnya macam biasalah Aspalian, and when you click on that particular paper yang kau jadikan tu, dia akan bawa kau ke detail yang lebih lagi. I mean, kau boleh dapatkan other more related paper yang berkaitan dengan paper main journal. Ini main journal kita kan. So kalau kita dia punya interface ini pula, of course dia lebih lengkap, I mean in terms of dia punya paper itu sendiri. And then you can see there are 9 related, the most related paper yang ada. Alright, ya, untuk research ini. Okay. Bukan setakat itu sahaja, yang mana kamu boleh pergi sebelah kanan ni, ada juga dia punya Ask Copilot, ada juga dia punya related papers, reference yang dia refer atau cite dalam dia punya paper ini, dan juga of course related topics yang lain. Dan kalau kamu scroll down ke bawah, ini pula benda yang sama juga, means dia sudah susun juga di sini. I mean kalau kamu klik dekat situ, alright, so semua benda pun ada actually, you don't have to read, you don't have to know the paper pun, kau klik saja, ya adalah. Dan you can see here, okay, itu kau klik kan dia macam tadi lah, means kau tak perlu type lagi lah, menyusahkan diri. Okay, apa yang boleh berlaku sini, maksudnya lebih fokus dekat kau punya satu tajuk tu. Kau juga ada notes ya, yang kau boleh guna. Kau mau buat notes, perlu mau ambil paper ke apa semua, you just simply dah takut lupa kan, takut lupa kau buatlah notes itu, ataupun apa-apa yang info penting yang macam mana berkaitan dan pernah kau baca, kau boleh masuk dalam situ, save dia. Alright, bila-bila masa kau buka untuk tajuk tersebut nanti, adalah benda tu di dalam ni, tidak akan hilang di dunia ini kecuali ya. Alright, so
scroll bawah lagi, boleh nampak itu papernya yang sebenar. Ini yang bila kita ini of course lah bahasa apa kali bagi ni. Tapi ini of course kita boleh ni lah, kita boleh adjust dia nanti filter bagai semua. So ini ada paper reference yang berkaitan. Maksud bila dia refer dia paper, of course dia berkaitan lah dengan research yang dia buat. So basically this is all tools yang kamu boleh utilize. Saya belum masuk sebelah sini. Ada ini boleh explore sendiri. Means apa yang kamu boleh explore nanti, kamu boleh click on the library. Itu adalah untuk personal. Kamu boleh upload, kamu boleh whatever yang kamu buat dalam tu library itu untuk pastikan kamu punya sumber resources tu dia tidak berpecah dalam komputer. Kau tak perlu download apa-apa pun. Everything are on cloud. Yang boleh bila masa kau buka pakai telefon pun selesa untuk kau buka dan selesa untuk diguna pakai. And then apa yang ada lagi di sini selain daripada itu, kalau kamu pasti itu ada AI detector. Kenapa ada AI detector? Kamu boleh try jugalah. Means ini saya yang selalu guna lah ataupun lecturer lah. Means walaupun kamu memang menggunakan AI, tapi of course bila kamu mau untuk synthesize apa bagi semua, saya tidak mau kamu bulat-bulat ambil, sebab tu saya cakap synthesize, kamu bekerjasama dengan AI seperti memberikan kamu idea ataupun starting build, sebab research paling susah adalah mau start, mau menulis, itu actually paling susah. Paling susah mau start, mau tulis apa. Nah, itulah kerja AI. Tapi jangan kamu main copy paste ya, tiba-tiba ayat, kita boleh tahu ayat AI bila ni, kita boleh tahu dia punya template hampir lebih kurang sama juga. So pastikan kamu olah balik tu ayat. Kita ada Grammarly yang betul-betul boleh mengolah ayat itu menjadi lebih natural sound ya. Sebab kalau kamu directly patah lagi kalau kamu punya prompt tidak berkualiti sangat, dia bagi kau jawapan tu, orang boleh baca, orang tahu AI yang ni. So orang macam ada satu skeptical lah dengan kita punya ni kan, kalau bila dia tengok confirm AI. So ya, kita kena juga kasihan teknologi struktur penulisan ya. And then ada paraphraser juga. Tak perlu pergi Quillbot buka banyak sangat lah. Ada sini juga kau boleh klik and then paraphrase terus apa-apa yang daripada AI itu kau mau paraphrase, gunalah sini, boleh. Dia bagi segala-galanya ya. Alright, and then ada citation generator kalau kau mau guna. And then ada literature review. Apa benda pula literature review tu? Ya, ini yang proses kamu sekarang adalah literature search dan literature review kan. Alright, so lebih kurang lah juga search terus ataupun kamu klik mana-mana PDF yang kamu upload dalam library kamu tu untuk bersoal jawab ataupun bekerja dengan AI dan memberikan apa-apa yang penting lah untuk membantu kau buat. Okay, so everything are in this size space actually. Alright, dan dikombinkan dengan adanya Quillbot sebagai memudahkan penulisan dan juga Grammarly lah. Bagi saya Grammarly dan Quillbot tu tidak perlu pun mau pergi kepada kedua-duanya sebab di dekat Quillbot ada juga untuk grammar. Tetapi saya bagi tips lah, best practice ya. Untuk Grammarly kamu tidak perlu pergi dia punya website ataupun apa-apa link. Kamu just pastikan kamu install Grammarly, dia ada banyak extension. Apa yang selesa buat kerja terus dekat Microsoft Words, ada dia punya extension just khas untuk Words, means bila kau install, di Words dia ada detect. Ada extension untuk Chrome browser, saya suka buat kerja terus dekat browser macam ni. Kamu boleh install, ini namanya extension. Ada di situ semua link dekat Grammarly itu. Dan last kali yang paling whole site, dia ada juga Grammarly for desktop. Bila kamu install dalam desktop kamu, so mana-mana ruang kamu buat kerja dekat kamu punya laptop atau komputer, akan muncul tu Grammarly membantu supaya kamu tidak ada kesalahan grammar. So tidak ada proses pun sebenarnya, means dia automatically sepanjang kamu buat kerja tu dia automatically tolong. Means tiada proses yang kena mau betulkan lagi, mau orang apa double check balik lagi. So, markah ya semua tu. Ada kesilapan grammar, tolak. Dan of course kamu tahu saya ada sudah semua benda tu. Kalau kamu tidak settlekan di situ, means dia akan muncul tempat saya. Kalau maksudnya dia merah, tolaklah. Saya mudah, saya
Saya ada benda-benda tu semua. Saya mau cek sama ada kau tidak ubah sangat tu struktur ayat daripada AI, saya pakai AI detector. And then Grammarly, of course, bila saya buka kau punya kerja, saya automatically this Grammarly boleh bagi saya tahu saya mana yang hancur dia punya bahasa. And then Quillbot pula itu ataupun lagi yang lebih-lebih. Kau tidak perlu guna semua pun actually. Right. Dan ini of course yang paling utamalah untuk manage kamu punya kerja-kerja pencarian of your papers, research dan sebagainya. You don't have to go to Google. Macam saya cakap, semuanya terus search di sini dan dia punya search itu tidak sama dengan Google. Google dia search terus, tidak kisahlah yang dia search itu adalah research atau benda-benda blog atau apa-apa yang tidak berkaitan. Tapi yang ini memang dia tolong terus searchkan daripada repository research sahaja. So tiada isu lah untuk kau salah ambil sources. Dalam research kita kena cite research juga ataupun at least buku atau any reliable punya orang kata yang sources macam buku, ensiklopedia, bukan Wikipedia ya. So Wikipedia sama-sama boleh ubah tu. And then Google pun blog-blog biasa tidak boleh lah, atau walaupun penulisnya itu adalah sepuji yang pakar hebat tu kan, tapi tidak boleh sebab tiada orang kata credential. So mesti paling dekat adalah research juga atau itulah manuscript dan sebagainya lah. Okay, yang tak payahlah kau top with us itu community tu. Tak payahlah kau bercommunity sama Discord tu supaya. Ini cukuplah yang kamu tahu. Sini settle. Ada soalan itu jalan untuk kamu lebih mantul lagi supaya nanti next week hari Isnin bila saya tanya macam kelas sebelah, alhamdulillah saya suruh buka side space masing-masing. Konon ada buat kan. Alhamdulillah adalah bukti search itu. So saya akan cek tu buka kau punya side space. Kau bukalah side space kau. Dan kamu kasih tahu saya nanti. Alas, saya lupa mau save. Pastikan sebelum kamu buat apa-apa, pergi sebelah kanan atas, save dulu. So apa-apa nanti apa yang kamu lakukan semua itu dia akan automatically save juga di dalam simpanan kamu bila kamu sudah keluar nanti. Paham ya? So jangan ada drama ya kita nanti. So saya akan cek tu untuk progress ya. Jadi mau cek progress bukannya last minute ataupun tak tahu dari mana asal usul benda tu datang. Okey. Ada soalan? Habis sudah? Ya Allah, jam 11.41 sudah. Ada soalan? Ada orang? Ada. Ada, sir. Kamu dengar je kan? Saya cakap ni tadi, saya terangkan tadi tu. Takut saya shock sendiri je pun. Dah ada soalan? Faham je kan penggunaan ni? Side space? Alright, Isnin saya cek kamu punya progress dalam side space. Semua kena terpulang tapi at least satu kumpulan tu adalah saya boleh nampak atau kalau kamu semua masing-masing ada buat sendiri lagi bagus lah kan sebab masing-masing ada intention mau buat sama-sama kan. Tapi kalau kamu tunjuk saya satu je pun nanti selamatlah satu kumpulan. Kalau semua kumpulan tiada mampus lah kamu. Alright. Boleh. Okay, so kalau tiada apa-apa kita tangguh. Ini siapa yang belum mark attendance, jangan lupa untuk mark attendance. Kita jumpa dalam kelas nanti hari Isnin dengan kamu punya progress. Alright. Assalamualaikum. Thank you very much for your time. And have a nice day. Thank you, sir. Recording. Kamu kasih ingat saya. Thank you, sir. Okay, recording kalau mau recording dengar dulu. Kalau mau recording kasih tahu ya sebab saya tidak akan terus share sebab dia akan render dulu ya. Ambil masa dan saya selalunya akan lupa. So nanti ingatkan kalau mau. Alright, bye. Thank you. Oh, sir, recording. Nantilah tapi janganlah sekarang ya. Saya render lagi, mau mandi lagi. Alright, mau pergi. Belum mandi rupanya. Okey, mau pergi sembahyang Jumaat. Bye. Bye, sir. Bye, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Bye, sir.